نبدو على بركة الله إن شاء الله. رايحين oups رايحين نبديو déjà par la création تاع la machine. OK، ما تنساوش نعاودو نانسيستيو بلي لازم تكون كاينه une image اللي تقبل la virtualisation. Le cas تاعنا هذا، OK، احنا شفنا الطريقة اللي راهي كاينه في الفيديو اللي قبل، هذه الطريقة اللي كاش نوجدوا بها image اللي تسمح لنا باش ناكتيفيو ال VMX ولا ال virtualisation في l'instance. وال disque نتاعنا خدمناها à base de CentOS. OK، من بعد خرجنا l'image. دوك حنايا واش رايحين نديرو؟ رايحين انستاليو نكريو une machine. OK، وهاد la machine راح نسميوها Packstack. OK، راح نسميوها Packstack. Packstack, juste un exemple. في ال même zone وين رانا مكريين le disque هنايا، دبر راسكم، 16 جيجا قلنا واحد يقدر يخدم بها à l'aise. Mais du coup حنا عندنا déjà حاجة كبيرة نقدروا نديروا بها، تما واحد يقدر يوتيليزي مثلا واحدة فيها 60 جيجا وفيها. ناكتيفيو Skylake par défaut، نخيرو la machine تاعنا، plutôt ال disque نتاعنا اللي راح نيوتيليزيوه. وراح نشوفو تاني اليوم كاش نزيدو ال disque par défaut، هذا اللي نحلوه par défaut غادي يديماري ب 10، راح نشوفو كاش نزيدو له la taille باش ما يصرالكمش les problèmes simple directement en utilisant les commandes نتاع جوجل، ماشي ما نفوتوش ب LVM ونديرو les changements اللي شفناهم البارح. نشوفو directement كاش واحد يقدر يشونجي هادو les accès HTTPS. وهنايا نروحو نديرو la modification تاعنا كالعادة، la sécurité، باش واحد يقدر يتكونيكتا la machine. نجيب غير la clé publique que je dois publier لهنايا. Copier et نكوليها لهنا. نروحو le disque، ما يهمناش، خليوه كيما راه، ساهله هادي. راح نديرو un truc vraiment ساهل، ناكتيفيو l'accès من برا، راه كاين déjà الى conservé، و le reste ما يهمناش. تما هنايا راح نستناو la machine تاعنا démarrer automatiquement. Alors لهنايا on va créer l'image. ونشوفو comment installer OpenStack dans une Alors, une fois la machine elle est opérationnelle, نجيبو l'adresse IP تاعها ونأكسيديو لها en utilisant une console. D'accord? SSH machine. Alors, partager معكم juste l'accès. Ok. Yes. Alors, une fois on est arrivé لهنايا، واش لازم نديرو؟ لازم الحاجة الأولى اللي ديرها sudo yum update par défaut. D'accord? Alors هنايا راح يدير لنا la mise à jour. هو يخليوه يدير ال mise à jour، OK، وحنايا نروحو نشوفو كاش نزيدو la taille نتاع ال disque اللي راهو par défaut 10. Parce que هو كمل، دوكا نشوفو غير la taille اللي راهي عندنا actuelle. Juste la mise à jour. Alors هنا le nettoyage راهو كمل pratiquement. Alors une fois كمل راح نديرو حاجة sudo df -h. OK، alors هنايا تشوفوا باللي عندكم que 8 giga 9 جيجا. تسمى هنا واش لازم نديرو؟ هادي لازم نطلعوها لاخاطش نستحقو بزاف l'espace هنا، au moins نطلعوها واحد 80 giga par exemple minimum، ماهوش كاع 80 obligatoire، mais حتى 20 جيجا ودير بها normal. Alors وين تروحو؟ راح نرجعو l'interface نتاع Google Platform، ندخلو la machine تاعنا. OK، تجي ال instance، تدخل la machine. هنا تريكوبيري الاسم نتاع ال disque اللي راك تخدم به، c'est très important. Alors disque حنايا رانا اوتيليزيو OpenStack directement. OpenStack كي نروحو les disques اللي كاينين هنايا راح نشوفوه باسمها هو Packstack. ندخلو له لهنا راح نشوفو باللي la taille نتاعو راهي 10 جيجا. واش نديرو له؟ Edit. هنا راح نيديتيوه، نرجعوها par exemple 50 giga. OK، و je sauvegarde، وهنايا نسوفغاردي. نستناو le moment اللي la modification تكمل. OK، ça y est، هو اللي عندنا sinon. بصح هنايا في la machine راهو toujours 8 10 giga. واش لازم نديرو؟ لازم هنايا تانستاليو quelques packages اللي غادي يعاودوكم في الخدمه، هذا وهذا. Ça y est، sudo yum cloud init cloud growpart y، نزيدو معاهم غير vim puisque نستحقوه، هو batch -y. نسينا كلمة install، yum install. نعاودو نولو نتأكدو ال disque نتاعنا H. صاو كنديرو lsblk راح يقولنا بلي le disque نتاعنا هذا راهو فيه 100 جيجا، راني نستهلك منه 10 تاع giga، même بليدو 10 تاع. تسمى وين راهي la partition اللي لازم تكبر هذه؟ واش راح نديرو؟ sudo grow part sudo grow part /dev sda، وهنا تعطيه ال partition اللي راك حاب تزيد لها في la taille تاعها، وهنا تعطيها ال partition اللي راك تحب تزيد لها في la taille نتاعها. هذا يعطيك new size. ما فهمتش نادر. هكذا هذه زدنا بها la taille OK تاع. بصح وكان تروحو ديرو sudo df -h مازال la taille ما زادتش، puisque la taille نتاع la partition زادت، d'accord، la taille تاع la partition زادت، بصح ال file system مازال ما زادش. Comme si زدنا له une partie بصح ماهيش مفورماتيا. واش راح نديرو دركا؟ Sudo grow xfs grow la partition نتاعنا sda a2 ولا ال point de montage كيما تحبوا. Oups، xfs grow /dev sda 2. Sudo bon، شفاو لي غير على ال dix اللي راهي هنايا. غنعاودو نديرو df من جديد، وهاي خرجت لنا 50 جيجا جديدة تاعنا. OK، دروك ال disque نتاعنا كل ما نحبو نزيدو له في la taille نزيدو له بهاد الطريقة. OK، alors une fois زدنا له واش رايحين نديرو؟ ما تنساوش باللي قلنا mis à jour le système، لازم ريبوتيوه باش ال système il prend en considération les modifications اللي درناها. Alors une fois يكمل نعاودو ندخلو من جديد. OK، su، oups، sudo su وندخلو en tant que root. الحاجة الأولى اللي راح نديروها راح نتأكدو باللي عندنا un adressage IP، ونشوفو هاد l'adressage IP est-ce que راهو statique ولا dynamique. Sysconfig network script ifcfg eth 0. وهذا راهو de type DHCP. فهمش واش راح نديرو؟ Systemctl disable network manager et en même temps on l'arrête. الحاجة الزوجة اللي راح نديروها تاني مع firewalld. Alors الحاجة اللي راح نعاودو نشوفوها دروك، نديرو yum list CentOS release OpenStack، نشوفو les releases اللي راهم عندنا تاع OpenStack. حنايا راح نانستاليو train، yum install train sur la machine locale. Alors, elle va pas prendre beaucoup de temps باش اش نشوف فيها yum update -y، شوفوا كاش mise à jour ندير par rapport les changements اللي درناهم دركا. من بعد نانستاليو yum install OpenStack Packstack. OK، Packstack قلت لكم نعاودها لكم، c'est اسهل installation تاع اللي راه حاب يبدي يتريني على OpenStack، دير باش ما واحد ما يخصصش حاجه كبيره و changement كبير باش يدير كامل هاد les. OK، هذا il va installer la machine. Alors, une fois il a installé la machine، واش نديرو دركا؟ لازم نانستاليو démo تاعنا. OK، alors ومن الافضل واحد يجينيري le fichier ال fichier تاع l'installation، من بعد عاده يبدي l'installation. OK، autrement dit واحد لازم يبدي Packstack. OK، Packstack gen answer file égal démo par exemple .txt، نحطوه غير هنايا. وهنايا très important هاد la partie واش لازم نديرو فيها. Généralement هنايا ça dépend كل واحد واش حاب يزيد، بصح de préférence déjà يكون عندك la partie beaucoup plus اللي فيها default ال bridge شكون هو par exemple، ال type تاع ال network اللي رايحين اوتيليزيوه، est-ce que غادي اوتيليزيو Open vSwitch ولا par défaut، les drivers à prendre en charge، l'agent، هادو كامل واحد يقدر يديرهم de telle façon que installer une fois pour toutes une installation تكون plus ou moins complète. OK، مثلا واحد يجي لهنايا، je vais vous ramener un truc يكون. ثم واجد باش ما نطابيش بزاف. Oops. Backstack. C. Ctrl V. كنا شفناهم déjà la fois passée. Alors هنايا X VLAN et flat. وهنا راني حاب نانستالي Heat par défaut اللي هو يدير l'automatisation تاع l'installation. Par exemple درت password par défaut. وهنا au lieu d'installer je vais mettre gen answer file égale demo.txt. ومن بعد نشونجي فيه les trucs اللي راهم اللي خاصيني وعادا انستالي. OK, alors Packstack, c'est bon, راهو installé. نقدر ندير vim تاع démo باش نشوف ش فيها. الحاجه الاولى اللي لازم ديروها، انا ننصحكم بها، هو ال démo ديزانستاليوه. Alors l'approvisionnement تاع ال démo نحيوه هذا. OK, تما غادي يعطيك une installation bien، ما فيها ni démo ni والو، كلشي تخدمه نتايا par défaut. OK, قبل واحد لا يدير l'installation, d'accord, فهمنا باللي كاين d'autres parties واحد لازم يتوشي فيهم تاني في ال système، اللي هما في la partie networking. La partie networking /etc netrun. ايه، مازال ما انستاليناش. Oups. Alors sudo packstack. OK, وهنايا je vais utiliser answer file égale demo.txt اللي راهو في هاد la partie. Alors, prepare server failed to out. شوف est-ce que راه يخرج برا ولا لا. Normal زابينا حاجة. Alors واش زابينا حنا في la partie هادي؟ انستالينا. Install. نشوفو failed to run remote script. نسيت حاجة. Sudo هنايا c'est des restrictions تاع Google Cloud. كاين root عاود عندوش le droit قاعد كونيكتا و. Ds sudo systemctl start ssh ssh كان notre problème. شوف بلي chaque fois فيها des surprises، غير تبدل la plateforme. هذا disque نواس stdout. Sudo systemctl network opérationnel. Déjà راني مكونيكتي به. Alors, facteur moins B. Alors, في le cas وين تروحوا en production, le cas وين تروحوا en production, généralement, normalement, عندك des machines, حنا on s'en fout des machines, ok؟ الطريقة تاعهم عندنا la machine الأولى اللي هي هذه، c'est la machine under cloud، صحيح؟ هاد la machine dans un environnement de production تستحق يكون عندك زوج تاع les cartes réseau. صحيح؟ هذه normalement c'est ETH 0، ça dépend اسمو شي يكون عندك نتايا. وهذه هنايا مثلا ETH 1. كنشوفوا ال système كاش يخدم بهم كي تكونوا تخدموا. Alors généralement هذه وين تروح؟ هذه تروح لوين؟ الانترنت. هذه اللي تروح ال réseau public، OK؟ هذه تروح ال réseau public. Alors في ال overcloud عندكم plusieurs machines، OK؟ كاين ال compute network، وعندكم compute network وال contrôleur، وعندكم storage اذا حبيت دير storage، OK؟ هو يجيب من هذه، بصح ال déploiement يديرها بهذه، d'accord؟ هذه elle va utiliser ETH1 pour le déploiement. Alors. علاش utiliser هذه pour déploiement؟ Puisque les machines الاخرين تاني نتاعكم يولوا باش يروحوا الانترنت خصهم يدخلوا في هذا ال réseau، تسمى يولوا عندكم deux réseaux، réseau هذا وال réseau هذا. هذا يسموها réseau de déploiement deploy ولا management، ça dépend واش كل حاجه وانت واش utiliser به. Alors هذا réseau وحده وهذا réseau، تسمى dans un environnement de production obligatoirement la machine يكونوا فيها زوج تاع les cartes، d'accord. تسمى انت كي تروح sur Google Cloud وتحب دير la même chose، لازم la machine تاعك كي تكريها تكري لها deux cartes réseau. Alors كاين حاجه وكان تجيو تكريو une carte réseau، OK une seconde نحبسو هذا. نروحو la plateforme تاع Google Cloud. انت كي تروح تكري une carte ولا تكري une instance، هذيك l'instance lors de la création تاعها حنا ما غاديش نكريوها، on s'en fout، راح نشوفوا غير la partie هذه تاع la partie اللي خاصه ب la partie اللي خاصه بال réseau. تهبط تحت هنا كي دير autre غادي تزيد تجي لهنايا tu vas ajouter une autre. راكم remarqué لهنايا ما عندكش كتزيد، d'accord، ما كانش كاش تزيد un réseau لهنايا. تما هنا باش تزيد ال réseau لازم تروح تكري نتايا، تروح l'environnement نتاع ال réseau network، on s'en fout. هنايا هادي c'est la partie networking في la console. واش لازم دير لهنايا؟ لازم تكريي ال réseau تاعك، بلا هادي عمرك ولا تقدر تخرج. راك تشوف les réseaux كيما par exemple حنا خدمنا بهذا Europe West 3. Alors هذا تما نتايا واش تجي دير؟ تجي تكريي ton propre réseau. هذه الحاجه الاولى اللي ديرها تاك، هذا my network démo، OK. هنا تقدر دير démo subnet، la région اللي غادي تحطها فيها s'en fout، حنا ما يهمناش، حنا نخدمو هنا غادي نحط لهنايا exemple تاع l'adressage IP اللي راك راح utiliser هنايا .168.13.0/24، OK. معليش حنا نكونفيرميو هنايا. Alors هنايا c'est bon، زدت ال réseau تاعي automatiquement. هذا c'est un réseau اللي نقدر نوتيليزيه من بعد، OK، نقدر نوتيليزيه من بعد، نقدر spécifier même هنايا لاك حاب تزيد له. حاب تزيد له des règles firewall، لازم تزيدهم في la partie firewall. حاب تزيد له ال route، تزيد له في la partie route. هذه c'est toute une partie networking على ال réseau، c'est-à-dire اللي عندهم accès Quick Lab تاع جوجل فيه les formations نتاع les formations réseau. Alors هنايا نديرو cancel. Pour qu'il prend en charge c'est-à-dire زابينا étape اللي هي la création. Alors نجيو هنايا نكريو maintenant une VM. ما يهمناش l'instance. قلنا هنايا نروحو دركا la partie networking، نجو network، ما جابهش. عارف ما جابهاش، obligé نزيدو لها. انا مانيش حاجه كبيره في la partie networking، surtout sur la plateforme هنايا تاع la plateforme تاع جوجل، c'est-à-dire هادي c'est tout un démo network. هنايا نخرجو ال network اللي راح نخدمو به، priorité ingress ولا egress traffic، وتسبيسيفي target ولا all unrestricted هاك IP range. هنايا قادر دير بال range ولا قادر دير بال source، ما يهمش. هنايا allow all juste pour donner une idée، ما خاصنا حاجة ما زدناهاش. IP range نتاعنا 192 168 1 13.0 24. Peut-être على هذه ما كناش كملنا la config نتاعها. Créer une instance. مش عارف كيفاش نقل، مش طايق نروح اليوم. انا تعبت، ما في عندي commande باه تجيني اليوم، ما عنديش commande باه تجيني قدوه، نقدر نزرتي قدوه. روح مين ونوض نروح دابا راه نحكي، مش حاول نروح الليله. انا شقيت قدها في الليل، تروح اليوم الليله باش نحكي. Alors هنايا la partie networking، network، وهنا عندنا la partie add interface. كان لازم نزيدو لها automatiquement. جاب لكم هذا ال réseau، كاش غير عندك غير réseau واحد اخر subnet ما عندكش فيه. هنا اوتوماتيك ولا تحب دير نتايا l'adressage، تحب تاكتيفي لها adressage ثاني de l'extérieur، قادر تاكتيفيه. Alors par rapport لهاد la machine، وهنايا في ajout done. Alors subnet، المهم اني زابيت حاجه في la partie réseau، اني زابيت حاجه في la partie l'essentiel. دوكا déjà راها عندنا la possibilité باش نكريو un réseau، d'accord، une autre carte. تما اللي يروحوا يوتيليزيو TripleO ب Ansible، اللي يروحوا يديروا une installation undercloud وحدها وال overcloud وحدها، لازم يفوتوا بهاد la partie، sinon ça marche pas، d'accord؟ Sinon ça marche pas. ولازم تقول له وين راهي la carte اللي راح تكون une carte publique اللي يخرج بها برا، و la carte اللي تكون control plane، يسموها une carte control plane. هذا le cas ال réseau local اللي زدته، ال réseau local اللي درتو انا، لا شفيتو على la partie network اللي حكينا عليها الخطره اللي فاتت، كنا نحكيو على l'installation côté plutôt la topologie réseau في OpenStack. Alors هنا هذه très importante، الجماعه اللي راهم يحبوا يوتيليزيو un vrai OpenStack, c'est-à-dire une vraie plateforme OpenStack sur Google Cloud Platform. انا راني نتستي فيها، OK، راني عاده en cours de test نتاع sur 5 machines، تسمى même plutôt plus plutôt plus. عندي une seule machine undercloud, deux machines contrôle, une machine network, trois machines compute و trois machines storage Ceph. تسمى هادو دوك نشوف كاش نجيريهم بال 300 $ هذيك اللي عندي باش نقدر نمونتي هاد le lab complet ونخدم عليه. Alors déjà واحد يضرب طلع، شوف شحال باقي لنا. انا نخدم ونسيبريمي تم تما. Déjà راني نكونسومي تقريبا 50 $، بصح نتفاهموا، انا نخدم به بزاف. هذا 50 $ اللي واحد خدم بزاف، c'est-à-dire les instances دائما تكريا وتسوبريما. Alors واحد لازم يعرف كاش راه يخدم كي يكون يخدم في. Alors هنايا نعاود نولي هنايا للشات، كاين je pense des questions. ما فهمش محمد، عطيتها adresse publique؟ ما عطيتهاش adresse publique، 168 182 168 adresse privée. اللي رانا نديرو فيها دركا هادي all in one، دوك نشوفوها راهي ماشيه تكمل. هادي c'est all in one. هنايا نعاودو، هنايا Packstack sur CentOS all in one، 16 giga de RAM، 8 جيجا غير تانستالا، ما تقدر دير شي حاجه واحده اخرى. كاع les composants نتاع ال cloud يكونوا في machine واحده comme des services. هادو c'est des services carrément، ماهمش des machines. كي يروح واحد يخدم en prod، généralement on utilise TripleO. TripleO ثاني هو فيه deux versions، la version de test هنا خاصك une machine physique ولا une machine virtuelle. في les deux cas لازم تكون كاينه la virtualisation فيه. زعما الا كان ديت une machine virtuelle لازم ال nested virtualization تكون activée، ولا اخذت bare metal physique لازم تكون le processeur ياكسبتي la virtualisation. ال minimum 32 giga de RAM، minimum 32 giga de RAM، puisque ال undercloud وحده يدي قريب 6 giga de RAM، d'accord؟ ودروك على حساب قادر باقي غندير غير contrôleur compute. Alors لهنا هاد les deux تسمى معناتها deux machines virtuelles. تزيد الثالث تقدر دير deux contrôleurs، deux compute. تسمى هنايا le test نتاعك هنا قادر يكون réel، mais هذا متوقف على la RAM تاعك. Il faut faire attention les ressources اللي عندك. Dans un environnement prod, d'accord, dans un environnement prod، هذا le déployeur اللي هو la machine undercloud. هذه ماهيش داخله في ال plateforme cloud، الناس ما يشوفوش هذه اصلا، شوفوا غير هاد la partie. Alors في ال intercloud la machine لازم minimum 16 giga de RAM، minimum 16 giga de RAM. في ال overcloud هنايا c'est tout dépend على le nombre de machines اللي راك تيوتيليزيهم، l'architecture اللي راك حاب ديرها، est-ce que تحب تيوتيليزي ال SDS stockage ولا لا لا، software defined storage برا ولا لا لا، est-ce que ال network تخرجوا ولا ما تخرجوش. هنا قلنا دير la redondance، ما ديرش. هنايا قادر تبدي من ثلاثة تاع les machines وطلع، ثلاثة تاع les machines وطلع، c'est-à-dire une machine contrôleur، compute و network، compute و network، وتبدي تخدم ال déploiement تاعك. اي حاجة scalabilité من بعد تحب ديرها، ديرها à partir de intercloud، OK. تسمى هذا c'est un outil de management beaucoup plus، ما كان ما دخله les ressources تاعه ما يستعملوش و يوتيليزي باش يجيري ال overcloud. Alors هذا grosso modo les architectures اللي كاينين في OpenStack. وثاني نولوا حاجة واحدة اخرى في l'architecture تاع OpenStack، c'est tout dépend على le client، c'est-à-dire architecture نتاع un cloud provider حاجة و architecture تاع par exemple un opérateur télécom حاجة واحدة اخرى، parce qu'un opérateur télécom عنده la partie plus importante هي la partie networking، ça y est، وال cloud provider la partie plus importante pour lui c'est ال compute، خاطر هو غادي يبيع beaucoup plus des machines et tout. Alors هنايا c'est tout dépend على le scénario. علاش هذاك اليوم بوزيتو la question درك best practice في les architectures؟ ما كانش، c'est par domaine، par domaine. كي تمشي لل télécom هاي best practice، كي تمشي oil and gas هاي ال best practice، éducation هاي best practice، و ainsi de suite. نادير قلت لي j'ai créé deux machines، كلشي l'accès SSH من برا ما عندكش. هذا ما راش عندك problème، راه عندك problème في la création تاع topologie réseau تاعك. المشكل اللي راهو عندك في ال topologie réseau. Alors المشكل اللي راهو عندك راهو في ال topologie réseau اللي راهي عندك. Alors لا لا، دروك permission درنا ال public key، تسمى نهار اللي كرييت la clé نتاعك اللي كي كرييتها automatiquement تابلوديت. لا كان كرييتها ب l'interface نتاع OpenStack، كي كرييتها automatiquement يدوموندي لك téléchargement تاع la clé privée اللي كرياها لك، هذيك تحطها في l'endroit وين راك حاب تاكسيدي بها، تاكسيدي، d'accord، بها. Ça y est، le problème اللي راهو عندك هنايا problème de clé، le problème de clé. Alors per key في ال dashboard، وش به per key في ال dashboard؟ Alors في ال dashboard كي تكريو une paire de clés في ال dashboard يجينيري لك، d'accord، يجينيري لك une clé publique و une clé privée. Clé publique يشدها عنده انجكتيها في la machine. علاش؟ كي تجي تانستالي la machine بالسيف يدوموندي لك une clé، انجكتي la clé publique الداخل. En plus la clé privée دوموندي لك تيليشارجيها نتايا، pas forcément. وكاين حاجة واحدة اخرى انا ندير CirrOS. لا كان خدمت ب CirrOS comme image la clé privée، قلت لك كي تكري في ال dashboard la clé، automatiquement يلونسي لك téléchargement تاع la clé privée automatiquement، غير ما راكش تحط لها البال برك. Alors il faut faire attention كي تكون تخدم في هذا le côté. تحطها في اي بلاصه. كي تجي دير SSH، tu fais SSH -i la clé وين راك دايرها، l'utilisateur et la machine. OK، بصح CirrOS la clé privée محمد هذيك chmod beaucoup plus protection. Ça y est، SSH 600 فو ولا كانت 600 ولا ماشي 600، مهم une clé. Mais ال best practice انك تبروتيجيها، هذه question de sécurité. لازم غير l'utilisateur lui-même اللي يقدر يقراها، غير l'utilisateur هو برك اللي يقدر يقراها. Une seconde, باك ندير لك une démonstration. عندي problème كارثة في انترنت. لا لا محمد، لا لا محمد، هاي ندير لك démonstration على واش راك تحكي. هاي la clé اللي راني نتكونكتا بها، تشوف شحال فيها كارثه. هذه كارثه، هذه c'est la clé privée تاعي باين نتكونكتا بها لهاد le serveur. Ça y est، ماهيش 600، راهي 666، كارثة من الكبار، ماهيش غير كارثه. Alors 666، هاني دخلت normal محمد، aucune erreur. Le 66، le 66 c'est beaucoup plus حاجة ليك نتايا. هادي لازم تكون obligatoirement 600، خاطش وكان ما تكون 600 مشكلة انه la clé تاعك تولي accessible. هذا ما كان. راه عندك ال problème محمد في حاجة واحدة اخرى، ماهيش ال permission. OK، ال permission لا علاقة مع l'accès، ال permission لا علاقة مع l'accès. هاي démonstration sur un serveur réel، هذا sur un serveur réel. وهذه طولت بزاف مش عارف علاش. Parce que حبست لي la connexion على بالكم. هو كمل l'installation normalement، او كمل l'installation، مش عارف كيفاش ما فاليداش. رايحين نجيبو la clé scp، oups، sudo scp root keystone rc admin، نجيبها عندي هنايا en tant que sudo، je change ال propriétaire نتاع Keystone ونسورسي Keystone باش نشوف est-ce que راه يخدم OpenStack. OpenStack service list، c'est bon، كمل l'installation complète، d'accord. كمل l'installation complète، تسمى la machine تاعي هادي elle est capable دروك ناكسيدي لها من برا en utilisant l'adressage نتاعها باش نقدر ناكسيدي ال dashboard نتاعها. وال dashboard اذا شفنا Keystone ال password هو، d'accord، password هو pwd. Alors je sais pas est-ce que من برا نقدر ناكسيدي له. Parce que مانيش راني حال normalement les accès. المهم c'est juste pour avoir une idée. هادي دركا c'est bon، la machine تاعي راهي opérationnelle en utilisant OpenStack pour vérifier. هاك واحد اللي راهو حاب يشوف l'état نتاع OpenStack، il faut juste installer هكذاك install OpenStack utils او يدير mise à jour. خصني نحمس له mise à jour sx grapio. F25. ودركا lancer l'installation تاعي normal. C'est bon. Alors l'installation اليوم انترنت راهي كارثة. هكذا عندنا OpenStack Packstack all in one installé في la machine، d'accord. Alors هنايا راه دار une modification ماشي عرفها. Je vais vérifier l'accès. عرفتها sudo vim /etc resolve yyb. Il faut faire attention لخاطش في la plateforme تاع Google, il y a beaucoup de trucs qui ينداروا automatiquement, hein. Il faut faire attention. OpenStack status وهنا يعطيكم l'état نتاع les services اللي راهم عندكم. La plupart راهم طالعين او Nova scheduler actif, actif, actif. ثم هكذا عندنا notre serveur, il est opérationnel. وهما les Glance, les images واش عندكم comme image. Jusqu'à présent ما عندنا aucune image. هما واش عندكم comme صح network list ما دايرين حتى network. ها هما les tenants par défaut اللي راهم كاينين و les instances اللي كاينين. هذه c'est une commande اللي وحدها تجيب لكم تفيريفي لكم l'état actuel تاع OpenStack عندكم في la machine. Est-ce que vous avez des questions? شوف نتوما soit ماكم قاضبين والو soit راكم فاهمين كلش. Alors نعاودو في le cas تاع Google Cloud, la machine كي انستاليتها وكي انستالاها Packstack, par défaut يدي هاد l'adresse IP. Pour lui هو l'adresse IP هذه كاع ماهيش معروفه. Alors هنايا هذه باش تولي دروك انا ناكسيدو ب SSH بهذه puisque انا مناتين لهنا. La même chose pour les autres services. بارك الله فيك محمد. هذه كان حكينا عليها في l'accès SSH كي كنا نديروها, d'accord. Alors ça, c'est juste, en tous les cas, هنايا l'inconvénient, c'est que عندكم deux technologies لازم شويه تعرف منها شويه تعرف منها باش تمشي لك, d'accord. Sinon تولي لك شويه difficile. C'est pour cette raison واحد لا راه حاب vraiment يدير une base OpenStack على cloud Google Cloud لازم يميتريزي les concepts نتاع Google Cloud Platform. كاين جماعه اللي حضروا معنا Google Cloud Study Jam نتاع جوجل وين كانت عندهم la possibilité داو des accès كاع les cours تاع Google Cloud gratuitement. مانيش عارف est-ce que كاين اللي هنا حضروا لها ولا ما كانش. شكون اللي ما حضرلهاش؟ الله يخليكم.